Pemiliknya kaget banget waktu kucingnya tiba-tiba merobek tempat makannya. Pas dicek, ternyata di dalamnya ada gelang emas. Karena penasaran, dia nyuruh kucingnya buat cari lagi. Nggak lama, kucingnya nemuin lipatan uang di jendela. Dia pun akhirnya ngikutin kemana kucingnya pergi. Sampai kucingnya nunjuk sebuah buah dan dia nggak percaya, mana mungkin ada sesuatu di dalamnya. Tapi pas dibuka, ternyata penuh emas. Dan belum selesai, saat kucingnya nggaruk pot tanaman, dia langsung cek tanahnya. Dan dia benar-benar kaget karena di dalam pot itu ada lebih banyak emas lagi.